Ki te ao kapa haka, ko Ngai Tamawera hapū o Ngāti Awa rātou ko Pūwhāriki nō te kura o Maungatapu i Tauranga Moana. Kua hoki mai ki te taiopenga o Te Maiāva Nui i Rarotonga, ko tētahi o ngā wāhanga nui o te haerenga ko te whakapūmau ake i ō rātou haerenga whakapapa ki te waka o Takitimu. Whakawhiti atu ana i te Moana-nui-ā-Kiwa, ko te tangi a ngā pate e ura ana ki roto ki ēnei purapura nō Te Teko, nō Tauranga Moana anō hoki, kua ū nei ki Rarotonga, kia tū ki te whakangahau ki te Maeva Nui, te hui nui ā-tau o Tumu Te Warowaro. Ā, ko te rōpū nei, e rua ngā rōpū e kawe nei i tēnei kaupapa. Ā, ko mātou ā, ngā uri o Ngāi Tamawera, ko te rōpū tuarua i tuku tono atu au ki a Maungatapu, ā, he takitimu mātou, he takitimu anō rātou, nō reira, i tono atu au kia ā, tū ngātahi ai ngā kapa e rua. He tū ngātahi, ki konei tuia anō ai te taukaea Māori. He kitenga whānui tēnei mā ngā tamariki, ā, kia, kia rongo, kia, kia rongo, ā, i te reo o ngā moutere, ā, te wairua o Te Moananui-a-Kiwa. Te taki haere mai mātou, otirā kau anō iho mō Te Maeva-nui, engari kia whakakotahi te mauri o nā waka ki konei, kia whakahono i ō mātou tīpuna ki konei, kia whakahoki mai i a tātou katoa ki konei. He tino mīharo tērā ki a nei, ki te ako i te mātauranga o konei, ā, me te hono, ā, te mātauranga ki te hononga ki te kāinga. Tata ki te 20 tau a Ngāi Tamawera e whakapūmau ake ana i āna hononga hoki ki te waka o Tākitimu. I tīmata i te hīkoitanga ki Matahiwi i Te Matau-a-Māui i te tau 2006, ā, kua tatū mai ki konei. He mea nui ki a mātou nā te mea koina te whakapapa moe a Awanuiārangi i a Uiraroa, ā, puta mai ko Ngāti Awa. Uiraroa he uri tēnā nō Takitimu waka. E hea nei ngā tau kua aro mātou ki tō tātou taha mātātua, engari he mōhioranga anō, ā, he mātauranga anō, ngā kōrero, ngā hītori e hāngai ki tēnei wāhi a Avarua, a Raiātea, a Takitimu, ērā o ngā wāhanga o tēnei moutere, ā, e kōrerohia nei te haerenga o Takitimu waka. Nō reira, kua haere tēnei kapa te tirotiro haere ki aua wāhi rā. Arā hoki ētahi o te kapa, he tata rawa ake nei te whakapapa ki ēnei moutere. Kia whai ai i nā tapuwae o taku pāpara, koia ko taku koroua, ko te pāpā o taku matua. Mai roto mai o Tumu te Varovaro tae atu ki roto o Aitutaki, Araura, i roto i tērā o nā, nā Ruatana o Amuri, ā, koia tērā ka tatū mai Amuri ki, i roto o Niu Tīreni. Ā, kua whai wā ahau ki te whai i te ao Kuki Airani, ā, kia whakatinana ai i roto i taku whānau. Oi tau, oi tau, tau, tau. Mō te whakatinana i te ao Kuki Airani, kāre he wāhi tua atu i te Maeva Nui. I tino rawe. Wehi nā tā tātou na tū waenganui i tērā o nā kura o te Pūwhāriki. I rono i te āhuareka o te noho ā-ngatahitanga o te teina me te tuakana, o te matua o te whaea, otirā, tēnei mea te kotahitanga, tēnei mea o te ngākau whakaiti. Ka mihia te kaupapa Te Maeva Nui, te mutunga mai o te manaaki, o te whakahirahira. Ko te wawata, ka hoki mātou ki te kāinga me te whakaū i ngā hiahia ki te haka, ki tō tātou reo, ō tātou ake tikanga o roto i a Ngāti Awa, ka rua me te kite i te ātaahua o te whakapapa. Ki waenganui i tēnei whenua nō tāua, nō tātou, otirā ki a mātou o te kāinga i Aotearoa.